Abo barundi bahungiye mu ikambi y'impunzi iri mu gihugu kibanyi ca Kongo bavuga ko ubu atamwidegemvyo bafise wo gusohoka ikambi nk'uko isoko ryacu muri iyo kambi ribivuga. Ubu kugira basabe uruhusha rwo gusohoka ikambi bibasaba kugenda umwanya muremure, ibituma benshi kubera uburyo buke bwo gushikaho barusabira bagahitamwo kubiheba. Uyu numwe muri abo barundi yavuganye na RPA. Nta mwidegemvyo tugifise kuvaho leta yafatiye ingingo yo kudasohoka inkambi, ubuzima bwaciye butera busubira inyuma. Bahora baja kugira utwo bisumamwo ntibakigenda, bahora baja kurimaha inyuma y'ikambi bose ntibakijayo. Haraheze indwi zibiri atamurekije n'umwe ashobora gusohoka ikambi mu gihe adafise uruhusha rwa CNR. Nta ruhusha bagitangira hano mu nkambi, bavuga ko umuntu aza kurutorera ibaraka. Kuvaho tubaye no kugera ibaraka naho utegereza kuriha amafaranga 10,000 y'amakongomani kugenda no kugaruka. Vyaciye bituma abantu benshi bifatira ingingo yo kudasubira gusohoka mu nkambi, baguma hanyene nta cepfo ca ruguru, inzara, ubukene. Vyongeye abo barundi bavuga ko bugarijwe n'ubukene, ni mu gihe kandi haheze amezi agera kuri 4 bataronswa imfashanyo, ibituma uyu munsi n'abanyeshuri kugira bashobore kwiga ari gihamana. Abanyeshuri baraja kw'ishure nyene abiga hano hafi, naho hasere takirihira abanyeshuri mu mashure yisumbuye. Abavyeyi barinyonga akabura utwaja akaja gufata n'ideni kugira arabe ingene yorihira umwana kw'ishure. Ni ibintu bigoye gose kandi bibabaje cane. Nk'ubu turamaze amezi shikane nta gasabune, nta rukwi, ibizuku twahora baduhereza navyo nyene baragiye batanga basimba amezi amwamwe, amezi 4 badakoteza ibizuku. Amasabune niko kuko amezi 6 n'abagizi basohoke baje kurondera udukwi aho hafi nyene kandi bahurira niyo mibigwana, abakenyezi bagafatwa ku nguvu. Abo barundi bahungiye mu ikambi y'impunzi y'Urusenda mu gihugu ca Kongo basaba abajejwe impunzi kugira ico bakoze bitarayangara.